smo protiv ugnjedrača i njihovih pomagača, legionara i fašista, aj Karmela, aj Karmela, legionara i fašista, aj Karmela, aj Karmela. Samo jedna, da fašista više nema. Mi nemamo avione, tenkove ni kamione, aj Karmela. Nestaje na municije, hladan vjetar povetrije, aj Karmela. Ne mogu nam bombe ništa, ni oluja, niti kiša. Gdje se ova pjesma čuje, aj Karmela, aj Karmela, pravo srce pobjeđuje, aj Karmela, aj Karmela. Na brdu anđela, koji su anđeli čuvali i strijeljali su Isusa. I kamenje krvari. Ali nemoj se brinuti, majko. Pobjeda je blizu. Čuješ li? Franko! Viva Espanja! A pobjednik u svečanoj uniformi to nebo jaše. Karmela, što radiš ovdje? Pa vidiš? Nije moguće. Skoro ništa nisam dobio. Nije ti to vidim. Jasno. Doista. Karmela? Da. Karmela. Ne može biti. Može. Može biti. Šta je? Ne radujem se što me vidiš, ha? Kako da se ne radujem? Jako se radujem, ali... Pa shvati me. Mislio sam da poslije svega onoga... Poslije svega onoga ipak